Pabanyama bonse bapano pantanda. Mpombo yeyenkatu wipashana muntu mu byubiro apakabiji nemwekero mamboye upapa nebana kushishita ne kuchinankuso y'abana apakabiji ne kukazipira abana banzinge barubankanya. Kino cyo cyarengejire bene Kizela kusarapo kwikara bene ruwo mambo mutima wa mpombo wa mabingi. Nanchi murungu wapwa twayire kwa Kizela na kushinkwa ku Ntongo ya bunambara 37 kufuma kimye kyatendekere akino Kizela kyakisemwa. Pa Juba za pakitanu rukero twayire ku miyombo na kumona byoba nengejeje kutengera Juba ja Ntongo. Twatayinemba mwakwikara mfumu mwapwakara kurenga ne kurambwija burongo apakabiji ne kunemba nembapo majina kubamba auno yemfumu Mukumbi Kizela. Bantu bakwabo twibatayine sakaba bena kuvimba misa kutamwa kurara nangwa kupoteshera kabiji twatayinemba miji ya kishakuru bitara pakwanyika michi ne banyama barenga kara akwe basuru sakaba aretane kutanchika kara bintu byabo byakupotesha. Bakangenda bayishire basomwe ne bitara kupichira mukujira po myenge nangwa kechiye mwine mwingiro yebafikijire abino bitarane. Twataine kubamba ne miji ya kara ya makunka mwaira kisho kya Kaonde kutana banengeja ne kuvimba burongo. Katarabaja nangwamba stage twatayinemba nayo banengeja apakabijine kurambwija po burongo kabiji babwera banemba po nebikope nangwamba bipikikyara byaba mpombo. Kimi kya bufuku kya kushinjikinya jine Juba ja Ntongo twabwerere kwa Kizela kabiji twatayine bantu kwa shonkena kibena kuyonkora kunyemvuka ne kuparara nove mpaji kya kukankarwa ne pa kushipira banyikine bakurumpe abakajine babarume kuyukamba kwa tararane. Aba bajinga na rushika babanjire tu mijiro sakabota akwe na kushinjikinya bufuku. Kurubajiru kwabo bakwabo bantu bashonkejire na kujya kunyimbo ya imbirenga zibumba jabansa kwa band kabijina kwa mwane kwa jinga kingi na kujya nyimbo ya shonongo ne kujokoroka.
kwipina kujira paja bamfumo kwajinga nyimbo ya ngoma kabiji byotwa mwene bayimbire nga ngoma kebobe jizerere tuya pakachire mangoma babikare pakandindi ni amiwa pakibijika twatendekane kwimba achucha kumishe wingi bantu barangurukirenga kubamba kechi twayuka nangwa kukonsha kwimba maoma akikaondene bantu wakire tutuburu na kwimba nekuja nekupitangana na kupemberera jina Juba ja Ntongo byo wakire rukero pakiberushi twakerejire kujira pana kwimuna bankambo bamfumu ba Mukumbi Kizela akokoto ataine ne mafumu akwabo akikaonde ne mitundu kwabo aishire sakabe samba na bamfumu peuru ya musemi wa jira pa jabamfumu pa jingane bashirikare ba kikaonde sakabe pakaika na mata amujiro ne mata amikanda kabijiba mwekerenga tunobe bipuku kyakuba mwane kubafikija mesone uma mushirikare na mushishikire kamera namba mumumweshe burongo byamwekanyikirenga nebyo avwajire kabijikya kine mwakonsha kuswamba bamwekerenga tu nobe bampumpa bijira babena kuyana kutapangana twaire kumiyombo na kumona banengejeje nga bintu kokwa kabijitwa ataine inamfumu sakai karakara ne kireo kyanji kya Ntongo sakatura kupemberera mwananje twataine basumpa nebici bya tarara sakaba ko bayikako nekajoka kikaonde nobe mebere apa kabiji neruko bibinda byaire na kwipa ya nyama mujisaka twataine babwera sakaba bena kutsiba ora nyama ne makonda pakubamba batekere mfumu ne bantu bayishire kubamba baje apa kabijine kutomboka na kwenda mwakepa ya nyama mukadampe nangawa bukati bakaonde batekanga makonda batekeranga kucyuru ono pakuja pakutoma maru apakuja yense mukurumpe wapamuji wayanga na kisui na kutsompa mukakadze ne kutomba ukane kuja ne kutomba ukane kuja ne kutomba ukane kuja kunyanta bukadzi bwaye wanya inge yapya monka amwe be yabafumya ponka pa poya ikara ponka pa choto kebe iteura pono be yana kutora monka amwe na kusumpamo nangwana kisui nangwana ka kichiko basonga buro be mwane sabatsonkoramo enda unyeuna enda uja kusorora burobo wabubinda
mambo Kaonde kwafumine wadzikibinda nangange mwamvu ambayirunga wadzikibinda bantu batendekere kushonkena kutwera mu miyombo pakubamba bamone byanengejewe jojo Juba kabiju kwa jinga kingi na kuibashinda ikakubaka pokora mambo mukachi mwakepere pakuimana mukachi mabumba akisemwa nobebe na nyansonso batendekere kwimba nyimbo ya kisemwa akwe bantu sakaba bena kutwera mu miyombo barunda mbamwerena na kujisha meso ne matwi yabo kwa jingane kwimba nyimbo ya bikishi ya kubamba aswai maguya tushinde mwaro wa korona yoba imbirenga akwene kujira pakina Bano kyafikire kimye kya mafumu kushapata na ngwamba kutwera mu miyombo sakabendera pamo kinkokombera ne kisasa kya mungomba kuyamuerena akwesa kaba bena kwibashinjikinya ku bantu bayimbirenga nyimbo bena mushima mubambe abo pakushinjikinya mfumu wabo batangijireko sakabemba tunshingiji nobe mwayira kisho ne bufumu bwabo bibinda bya jinga na mwingiro wa kuroza mata byatendekere kushinjira mata abo amariki ne mabautu akubange waroza nyama yobe mutashi kupona nyama saka cyanje kupona ne pakubamba barumburire kisho kya Kaonde wenye mariki o mata abo bayipanga ko banzufu kesi kwanze ngipuma iPhone mwa yanga tuji kopio dimo kema yanga puma kopio abizine nishinzovu wafa kezi onka mata oba gwide ko ninkondo muwenesha onka mata kesi kwanze ngapomba mata akwabo apusa nako ne ayonka mata oba gwide ko ninkondo 1914 o nani oba gwide ko kondo 1914
onkaye amambe nakulumbuka ya ati chikombe. Pano Kabiji mwenyi katane jibumba janji naye wafikire ne kutwera mu miyombo akwe sakabe na kupemberera mwine kisungu kwiya na kutentama pajitanda janje. Katanda kano bamfumu ba Mukumbi Kizela pano batendekere kwibareta sakabe bashinjikinya kubashirikare ba Kaonde ne bantu misapasapa sakaba kinkisha mumbaji ya motoka wasendere bamfumu akwe na kuimba nyimbo. Kimye kya pichirenga mfumu Mukumbi Kizela wakwa tonko munwe wa mpuya bantu bonse mujishinda bafukamine manungu wabo panshi mukupana munema ne mushingi kumfumu wabo. Mukumweshamba bena Kizela bena ruwo basendere ne mwana mpombo batendekane kuba kinungwe na bena mumenamba abo monka bakomena bacyangiye kumona po bokwene mambo mabokwe onse anyemenekara kunyema mapombo. Batwerere ne choboro mu miyombo Kabiji bawera batentama ne pajitanda jabo. Panyuma ya kutentama mfumu tushiru twaikere panshi akwe bashirikare banje sakaba imana nkekya na kuvimbira mfumu wabo. Mapombo nao ambatwaji bantu mwane kandamandama na kujira ntongo pamona bantu akwe bantu sakaba bena kuja nyimbo ya kisho. Nanchi mwane kwata inwe bantu bapusana bantangi ba mingiro ya kafurumende batoka nabo bajikonka monka mo bapusena mwaira byaro byo bafumako benyi baishire na kutanu wako tu kufuma kumapunja apusana apa Kabiji ne bantu bene Kizela kupuira na kwimwena ne kushinkwa kujuba za ntongo ja uno mwaka. Pano chafikire kimye kya kusomona ntongo ina mfumu wa pungwine ntongo ne kubika mukatomeno ka rukombo washikikane rukombo pamuchiba pajinga nkunua ya bijimwa byapusana watendekane kutwara kumwananji wajinga pajitanda akwe sakaya na kukaraba pacheche. Pakufika kujitanda ja mfumu bamutomeshe mfumu mukusomona ntongo kyabwera mata ne mikunde kyatambana mambo akubamba pano bantu bakasuruka kuja kajoka abo kauno mwaka. Bamfumu batorere ne nkunua ya jinga pamuchiba batendekane kukusa sakaba kusa akwene kusanza wira mino inabo naye sakabi jikisha pakubamba bantu bombwishe mapesho amfumu. Amuwaye nyafumu nafamuji wamumba yanuwato motongo uzana ndimwena atokale patako wasanga wale pasanta mbakatoka vule mwamone bapana. Pano bitumba fumu nebe na miji baishire na kuja mutomboko panyuma ya kuba mfumu wasomona kajo.
wazinga nekuyana kumwesha benyi bayishire mijine mazubo akara kutendekera kurukero panyuma ya kwiba mwesha mankonga nzubo ya mabura pano kwazinga kwibatwara kumakonka amo mwazinga ne mwanya wa kusumpa ne musengere peuru azinga mamatres abashakuru betu oro monka mukutemwa kutwera ne kusumbira mu makunka mwana barunda bakane wishkot katambi batwerere ne mwazinga kisungu batweramo akwitwera bebashinkiramo ne kwibashinkiramo ndu ambakana mupane mali afika ku 5000 kwata minopa twimurekeko nanchi na buyanji ne kasoka barunda bakankerwe kupana mali wabwera nsongo arume Bruce Kanema kapane tuma tukwata ne kupopweramba bamumvwine kurusa bakane okatambi bebarekeko karunda kapokora wazinga kipi na kibuta kya kipoto naye kwashajire tupacheche kumukwata ne kumutwesha mwazinga bakorojanji pano wapopwe jire kya mama napyamba wazinga nabutabu abene bwakafurumende ake paka fako ake pamdara vika ipoka kwa kamoka kawa aka 100 vika ipoka mo minafu memo katambi wenge tune unakurara moka kwa kushara ne bravo wapia suzuki mwana mwine wako ambamba inapo alika kutoka wine vika oro amane karunda twalipira mali oro washara 15 washara 16 yashara kuku pano kyafikire kimye kyakupana kajinde na bitumba fumo byasajirwe kubamba bingire uno mwingiro kitumba fumo kajiro waire mumpengura na kukebanyama wabwerere sakase ndane butabwa njiwa bautu watapire mbo wabwera katangase ne kutangasa akwe bantu banji sakabarondera mu nyuma na mabanduru amanyama mabanduru amasabi misansa yakajonobe birungwa mebere mataba apaka bijine bikumbi byabanzoro yo afikire kwipi na mfumo wasumpire mpura yanji panshi waturane butabwa nji panshi wakurane mungonga watupurane mukira wambo ye atapire munge watendekane kukanjira kuya kujitanda jamfumu wabwera wakatura ne mukenyi kya mfumu panopopo wabwerere kajiro wafukamane panshi vwa ne kutendeka kupana kajinde kusapa ura mfumu wanje Mukumbi Kizela ure mwata karombo mwata ami wakatilo kantungwe rumi ya majiva katilo musoka jana musoka ntandelevio katilo ntambo mwenze pakukomake ntambo ine kibutura mwenze ntambo na kulega vizumba bekanda kukufanda kuikanda karumbi zimbiti kapitilo karubi shabiro kila mshingwe kakora mutuka washona yale mmoja Mukumbi katilo Muiva Mukumbi kachoro samba kanyawa samba kenye barunda na bandembo wapa chinye burakamu tusema tukunja na ruzumba kera tasa sei kwangara ni kwa mugunda Mukumbi katotoro mwakitere katutu wa mutrakine dumane karom kwa shirunga bongo chakura wa mirongo wanga kamazi mashi Wiwi na kutika kalunga zaka ziko kema kuma mfuba kwa jimboroti poroja na wana nasu Irone kwenge kasika na watu wako Nafika mwamwata na kwanja mwata Mwata Mukumbi Kizela Sanga lukum kabatanda Tongo muna wa puya ka tongo le kantukasha Puya mkorora tuwa jikama Puya lukonga wandu Puya chaka ya mena wana
mankansa ky'abanyantanda na zina moro wagwata musema mukunja na jijibabo wera kunsa sokora tuyewe makumburu ne bikumbe kabashara ni pokoro kyabwina bara fumba kanyabarwa kitaba tawa kiti wafumkarala kafute kabashade biro Mukumbi Kizela kenda Buranda na watoka na wafika wakukira turunda tuwabema mumirera wantanda wafimuka mitumba ya tujo wituntura kujebere wakashaka mina kujitaba mutimpane ndio mujana raja pakumvwa byajika wirene kumankaura kitumba fumo kajiro kusapaura mfumu wanji bamfumu ba mumena baishire na kutota kutunda ikane kupesha bakajiro pamingiro yabo ya kutunda ikakisho kya Kaonde panu kyafikire kimye kyakuyana kuja makonda bya munda bya nyama wambo waipaire kitumba fumo kajiro kabiji mafumu oatendekejirepo kuyana kusomona anomanyi bya jasa kabe na kubira mu mpoto ijipa mujiro kabiji bengi jishatu bichi to basonga burongo pakubamba basompoleko makonda abe na kubira mu mpoto apa kabiji ne kuja Makonda umfane Makonda emwane kambo bagasurwa mucha yenyama watapa Makonda bamufumu betu pano mwenyi kata ne bantu banje nabo baishire na kuja makonda kabiji kwajinga kuba ausumpa pakifu mukwabo usumpa pajifyo mukwabo jipwapwa mukwabo pajichima mukwabo pamura mukwabo parenda byonkabyo tu na kwiyowa makonda bano bantu batundukire kuyana kuja makonda kabiji kwajinga kingi barunda ne baroshi kukeba kwiyasa ne tubichi twakusumpira ko manyi sakaba ruisha kuyana kusumpa mu mpoto ya makonda bano kyafikire kimye kyakwamba byambo ku bantu bapwijire kabiji batendekejirepo ke bamfumu ba Kizela kabiji mu byambo byabo bahambire bino Mufumbwe district has no district hospital. Mwane Mufumbwe kafuamu kipatere kikatampe What we have is merely a district clinic with no much desired clinical equipments. mwane byo tutitu nabyo keba tongola mwane ba clinic tu mambo kafuamu byera bya kwinijisha nobe kipatere kikatampe We have doctors with one operating table, which makes doctors not to professionally perform their medical skills. Kapelako nemutundeka kwambamba musekerere mushe urongo unontongo saka mwita mushima. As my chairman said, let it be makoshi free. Yonga lya kwamba chairman wa Ntongo lakini namba ne mimukubizera mba lero nakwako bya makoshi ne Kwitwara ku makotsi ne musangarare musekere. bakafako bya kutwara okoti ke bakutana na mukamu kwenu ne basuruke tu Bazine mukaho bafunye bakashibabo kano. baba batina mukaho mwane weja ibena kwenu babwere Mambo tusabusangararanga na shono. baronde jirepo kwamba byambo byabo keba mukochi wa Moxco Resources company ubena kukeba kushinkura mukochi wa Karengwa. Over the Kalengwa mine issue, may I say we want to thank His Royal Highness and the people of Mufumbwe for standing
with the people themselves and the whole country at large. Mwane noeba jasi okalengwa ateba pelo kusanziratu Mukumbi Kizela kabizile bonse bena Mufumbwe mukwime napanga pamone kumona kwa mamba ateba mwana kututula kama mshiko. When we were here the last time, we said we are here to stay. Kimeti kwa kyoto sketi lenga Ntongo twala ye yema bena Mufumbwe ba ateba mshiko twala na kuikara. Why are we here to stay? Because we are the only mining company that is working in partnership with the local people. Katika tuambia watu waenda kuikara na mote wa company kwa kushingulewa mkochi ne kuikara na bantu bakonga kuno Mukumbi. So we want to work with the local people as directors and shareholders. And for me, it's a great experience to see your culture and your tradition here today. I'm enjoying it very much. Thank you. Amiwa na sekere na naomba uongo cha kile mambo pakumono no kusekerere kwa wa makalimu amele kumwa biki uongo na sekere cha kile. I'm proud to say today that we are currently employing more than 300 people at Kawisha. Na mwane balanga nasa kimura batoro kuwesha abantu 300. And we plan to employ another 150 people within the next 6 months. Here from Mufumbwe as well as at Kawisha. But kwa wakati sasa kununga kwa nambara binu kufuja kwa 300 wiki yako ni tukatoa jatuka abantu 150. So we aim to have 450 people working for us in Kawisha before the end of this year. Mwane nowe uno mwaka tu sababu ikara pepi na nambara yafika 450 bantu wote sabuweja ukarengwa. Wakumupando wakije kyansakwa yabakaonde mu kibunji kya Northwestern Province nabo bayishire na kwamba byambo byabo tekusanda okatampe mambone bankambo bajizera masunga bantu bakusana muno mutanda yenu ya Mufumbwe Kizela masunga barushi masunga barubare masunga barunda masunga bakaonde wonse baje muno mutanda ke pasa ndemukatambukane bankambo kechapera mambo tuyumo wonse tuyumo tubana bansakwa panamkambo kando mbikaneba kubitira manweba kuya kubitumba fumo kubitira bitumba fumo kuya kwa mafumo nanga ba maidman kwambamba tandeke ipwe akinection setlo tene percent tanda bigireke I don't kanda para sema tupeleke pale kwa one panole wa maidman kikaji kwa percent anda kwa tumena kuya wangana wena baka yapi ala wena baka yapi sile mwana wingi mumvu wapte baba mbele ndanda baba tsaji wakana para ngomanga wena waji kusaka baka yapi baba wena baka yapi attention from kampo wa mulai bana wenu amaidi manwe kirek mama nanga wena bamfubi na hukumya kuba shambani muchina yugane bana no bo chantandane isa ku ndanda ke mukano pone kwa ndandane leka ndanda ya bana kichiyenu ne ai non ndanda ya bana ana ba maidi man ma ke manga wone wa be mu pamba musunge ndanda kichamba yenu mpatishenga ne kishira ba minister Jim Sanchira akimecho maleta ayo amba free education bana maskuru wa zeru no ba wewe maskuru mambo education ke free kaya tutu pale senta yana benwezi wewe maskuru keti kwa kumona awe mkwetu jina kisonsi cha kusongo shabana sababu kijwa yike sawa kukasa the governor wewe maskuru aba bujirenge ya maskuru mambo akula kwa mamba biforoga fako mambo mari wafao pale no ba president de change akaenda jirem begi bika ba toka tuto mba maskuru kwanza wewe maskuru so wewe bana wewe maskuru akimbo kwa patio Kawisha tumani kapela ba minister government wa Singapore ayo beta baka ndaba wa paf wale election so cha kubepa Mufumbwe kwa mtakashimi kamazo kuvuruka na famana zo ya wamane akitara inzo ya wangambe na kumweka para kuita maparas
Kesi yo parasi ya, netunoka tumani parasi. Kaya kushuka mgani ya wanga wa minister. Mwisamene wa ikaindela ikonba, muntumo, ujela mwaka ni action oriented. Tumani mazo wa mafumo, tite ngula mama parasi. Kesi nile na kumwekale. Bamfumu ba mumena pakwikara wa kumupando wa mafumo mu kibunzi kya Northwestern Province nabo bambire byambo byabo ku bantu bapwijire. Juba jarero na kitegera namba ke juba jaru sekero ku bantu bafura. Monka moto amwe na rero kyashonkena. Abino byonse ne babana bantanda samu furuka ambake mambo ya ingiti mambo n'ebintu bikatambe bya ingiti bashakuru betu baramine buno bufumo ngene twabe buramine buno bufumo ne nyatwe bange ketu kipone bakwa mamutende atwazizire muno mwakizera satu buruka acha baramine bashakuru ntanda tuvuruka mushakuru wetu bakizera kyamwina kuvuruka bakizera kazwami akizera fumba satwe na kuvuruka ni mushakuru wetu chiporero akizera kafwewo urama komo arama uno mushakuru chocha engera manerero zino mutende atwazizire mushingi utaturana bene bufumo inge mukeba bufumo bwa bukizera kubayirako kyane ba bene kizera kutendeka kupana mushingi wakwayirwa akecho tungwa jonse kya kwitonga ora bampu bakizera bibi bakuba yese mambo mwina rofu rukatukane nikizera akekizera mwikireke kecho rowane abero mpengwe banungwe yambere na rofu mwikireke twenda kwimu watumie kyose kuzenga wanatenga wana mushakuru muwenda kurengera mushakuru wenda wakangala wana kuza manguru iwa murongo wimu jamwe kanandobe banka mba bakizera yompera yungi mumeso ufuruka tuji papa kande nyangani ufuruka yetu sabu komvwa yoyoka yoatire wamane kwambira mushiki wamwakizera ne kwambira mabongosa ati muchisaka aya msendaka mutaya kumuha na kweti kikwabo nacho chosa kwamba munembe shikata wakipamo kitarapa bitamba bayeji ne kutunda ikabisho waambiremba wajenga bingi na rusekero pakumona mabumba abantu ashonkejire ne kupwira acho cyarumburuire kubamba kisho ketu kikijina bumi mwenyikata aye kiroro wa kibunzi kya Northwestern Province ba Robert Lihefu baambiremba kafurumende kechi ukaswisha kutemane kutunda kwa bichi bya mikurakura n'ebichitu bikwabo kumusurube na kukeba kutunda bimbayambaya byafika ku 500 kufuma munkambi ya Mufumbwe ne Kasempane. The President of Republic of Zambia is aware of a trader who wants to collect 500 containers from this province, especially in the chiefdom of Kizela and Kasempa. This will not be supported. Mwane na kumvwa na mambo yake ambayo yakutema bichi ya mukura mama 500 containers makabichi government wanakuchangiwa na president akaide kilema kesi kino wafwana kukitundaika nanga kusuisha awo muntumba ateme bichi no kumufumbwe na ngwa ukasempane pano chafikire kimye kyakupana bupe kumfumu kabiji bantu bapusana batendekere kureta mirambu yabo kumfumu wabo.
Bafumu nao pano waretere byabupe kumbayi wabo Mukumbi Kizela. Batata bashipiringa ke mushakuru mu nkambi ya Mufumbwe kabijike bamuba mu kavoto katangijire nga runengejo rwa Juba ja Ntongo ya uno mwaka kabijiba rumburwire mwatera kire kisera kya Ntongo. Ntongo ke kufuruka kajo kapya kamuye kajimwa muye omwaka. Ntongo kechima tabane kerukune kyambo kya Ntongo kyene kurumbururamba mebere anjimwa oba jima pano amebere sakaki anje kupya sakaki anje kutoka sakaki jitwa kitunu akwe nove aba buru akwe nove atokoroka oba yana kusobora mukamfu mukukara wasoboranga mebere mu bujimi bantu bonse kabacyanje kunowa kabacyanje kusobora yeye mutanshi waya wakasobora kusobora kechi kunowa ne apo watora po mutwe wajebere apo wakatora po mutwe wajebere mu bujimimo apa wakatora po mutwe wajebere apa wakatora po mutwe wajebere pano watwara pakakipujiro kacheche ko bayitangamba pakakimengwa ke kakipujiro kacheche ko bapoya mune kakimbo pano po basakwanyikaho amebere o basobora mu buchimi pano yo basakwiyanyika kufika ku mutenge wazonga kuzonga kwa muteke chinge watantanenge wazonga pano auma pano basakuyena kakichi basakutoranga kikunku kimo kabapumako batora jebere chikwabo bejipuma kabasukumuyina momo pano yasa kupwa amebere basakuyasenda kuyatwara pamuji pano yasa kuyatwara panzu bopa apa basakuyasumpa basakuyasompa pano basakuyanyika panonge banyika auma kepo basakurukura pano bunga basakurukura bunga pano basakuteka shomeka pamujiro bakumbe mebe marwa abane anunka kimpombo abane kapofu amarwa yosa kuyakumba kebetamba mukorokone kebetamba kasongene
aho marwa onatonga oraji na majina asatu kasonge mukoroko mba 7 days kebyo betane betamba marwa ansomo ntongo aya ntongo batwara kumwine imfumu mukamfumu pano wapana ku imfumu ntande yanji yonse kayitanje kusomona fumu ekare mutanshi kusomona kajo pano mfumu yasa kusomona yosa kupwisha usakwita pone bena mishibomo basomona mbatwasomona ntongo pano basa ukusambira mwaya ntanda yabomba fumu wasomona ntongo bere kwamba kukara pano yosa gomba fumu wasomona ntongo kebena miji pano bamukabena miji basakuyana kusobaura mebere nabo bakumbe bapure bakumbe nabo bapane kubena miji nabo batome ntongo pano kufuma popo keyanga pano tongo ya kintu bwingi bakurumpe bene miji mfumu basomwene kara yoyiye yotwayi yako ayino yene kwitwa mbantongo kechika songene kajoka pya kakujimwa mwaka wapwane uno mwaka akakapya katataka mebere yontongo pano enda batoma musakumva bamubena akatomenene omajimi mu byuru babena okemba ne jimbarakata monkamwa bena okemba ne mikundane kujaba bene kuja pano ache kyapusana kekya kwita bavura bamone mfumu byene kupesha ntanda nakajo kanji kamena muyoyo ntanda yanji ache kishoke kuba babura kuroza mata akishakuru mambo girina kechibutabo akishakuru ne kifoefu kebutabo akishakuru ne butabo akishakuru botwa yuka mariki kapomwe bautu ne kuberenga twakwa mata ashara aho twitamba akishakuru kachi butabo amukandane abo twiwitanga mba butabo amukanda butabo amiketo nabo bino bo akishakuru mambo bo twatatwijireko ano mata yakuno kuntongo kurumburura kisho cyakuro kunemekera mu mfumu fumunge kafume kukikujira pa kukipango bafana kuroza no mata fumunge wafika monka mwasekerera abantu yonka mujimu no motuji bafana kuroza mata kabije mfumu nge karupuke bafana kuroza mata kujimichi ya bubinda yo babikanga umagonga kibinda nge kaye munje wafana kwinyinga ngonga ijina mapokochi amo magonga ikara na mapokochi asatu amo magonga na mapokochi 4 mumomo afundanga mukwabo omwa bisuta mukwabo omwa nsase mukwabo omwa biboko abino byonse bino mukwabo omwa michi ya miroro michi ya mabokwe michi ya banzovu michi ya banyama bansengo nge waya munje wana kubara byavura jajinga Juba jarepa jakuserakana kabiji bantu bajire apa kabijine kwimwena byamwekanyikire ku ntongo ya uno mwaka wa 2022 aba Mukumbi ya Mufumbwe twasanjira kije kyanengeje jenga apa kabijine kije kyarukena pakwituteura kubamba tukakonshe kuyana kukopa ne kumwesha ntanda yonse ya panshi mwapita kusekerera kwa Juba za ntongo ya uno mwaka kwimena ko ba Dominic Vikare botwaire nabo ne ba Byron Kawisha bakopere byonse byo mwamuna amiwa ne Justine Kawisha namba kanatuke mwaka wena kuya nkambo yumpeshe shara ipo mwane.